won't lie to you. I know he's just not right for you. And you can tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop. I know I can treat you better than he can. Melhor e mais famosa Biz do Brasil. Parceiro Joetson, pra começar o ano com o pé direito, 2017 não poderia ser melhor. O CD da mais famosa do Brasil tem que ser com o Gordito aqui, ó. Qualquer momento, no meu som só toca DJ Duarte.